ацӀу ксел кумай кьван, хуьрерин дем-мел кумай кьван, руьгьдик михьи кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахрив цуькзамай кьван, чна чаз чан рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, Къусар, Къуба, сад амай кьван лезги буба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар ва чи мугьманар. Къуй чи кьилел дуьнья ислягь хьурай. Анжах инсанар ислягь хьайила, ислягьвал хьайила дуьньядал инсанривай къуьн-къуьне туна, чпин хайи ватандиз вафалу кӀвалахар ийиз ва гьа кӀвалахрал шадвал ийиз жеда. Заз лугьуз кӀанзава, зун гзаф шад я, зун хайи чил икьван гуьрчег ва вичихъ бул бегьерар авай багълар авай, гьамгадин ятар авай вацӀар авай, хъсан Шалбуз дагъ хьиз рехи хьанвай дагълар авай Дагъустанда дидедиз хьунал. За зи лезги чилел ва зи Дагъустандал дамахзава. Чи халкьдин инсанар, чи лезги халкьдин инсанар вири сад-садахъ галаз арада гьуьрмет аваз, сада-садаз куьмек гуз, сада-садан дердиникай хабар кьаз яшамиш жезва. Ва чаз, чи лезги халкьдиз, хъсан мярекатлу адетар ава. Гьам гъвечӀи-чӀехи чир хьун, лезги дишегьлийри чпин намус хуьн, жегьилри чпин итимвилин викӀегьвал къалурун, кьил рехи хьанвай яшлу инсанри къвезвай несилдиз тербия ва акьул гун. Идалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, за дамахзава чи машгьур композиторрал, манидаррал, кьуьлерин устадрал. Чаз чи Дагъустанда хъсан генерал рухваяр ава, Цмурви Шайдаеван тӀвар ва Алидхуьруьнлай тир Хаир Тагирован тӀвар, генерал тир. Чи райондал абадвал гъизвай шаирар СтӀал Сулейман ва манияр кхьей Етим Эминан тӀварар завай гьевесдивди кьаз жеда. Заз лугьуз кӀанзава мад сеферда, чи гъвечӀи аялар тир вахтунда школадиз фидайла, чаз ихьтин исятда хьиз агалай кӀвалер авай тушир. Айванар, балхунар вири ахъазвай тир ва вирида айванрикай радиодай ван къведай. Пакаман хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Экуьнин ярар передача башламишзава чна. Анай чаз Дуьрия Рагьимовадин, Рагьимат Гаджиевадин, Ризабала Габалаеван ширин манийрин сесер ван къведа. Гьайиф хьи, исятда кьуьзуь инсанар къвез-къвез чарадай акъатзава ва чи адетарни сад лагьана тӀимил, сад хьиз тӀимил жезва. Чи жегьилри исятда авай вири адетар рикӀел хуьзвач. Чпин хизанра аялриз тербия гудайла, гьа тербиядик атӀа вахтара, атӀа девирра ихьтин адетар авай тир лагьанайтӀа, хупӀ хъсан тир. Куьчейра школадиз фена хтайла, аялрин ван жеда, кӀинтӀлаш къугъвада, туплаш къугъвада, чуьнуьх-чуьнуьх къугъвада. Зи рикӀел исятдани алама, чна хцабунариз чуьнуьх-чуьнуьх къугъвадайла, а сад, сад, са муд, кьвед, зунни пуд, вунни кьуд лугьуз гьахьтин хцабунар са шумуд ава. Къуншияр мугьмандиз хуьруьк фида, мукьва-кьилияр хуьруьк фида. Исятда къуни-къуншияр варцаралди аквадизвай вахтарни ава сад-садаз. Аяларни кӀваляй къарагъзавач, экъечӀзавач, вучиз лагьайтӀа исятда гьар са аялдив са телефон гва, абуруз я къугъунрикай, я гьахьтин садакайни манийвал гузмач. Анжах гьа телефонрал машгъул я, компьютеррал машгъул я. ГьакӀ хьайила, балаяр, заз лугьуз кӀанзава чи аялризни ва чи мярекатдиз атанвай юлдашризни, аялриз тербия гудайла, гьа адетрикай са тӀимил кьван рахана, гьабуруз хуьрек ийидайла, вацра садра, кьведра хьайитӀани чи адетдин хуьрекар гьазурун тӀалабзава. Сифтедай авай тир кӀвализ чӀехиди хтайла, вири кӀвачел къарагъдай хизан, аялар, хизан вири. Атанвай, хтанвай кӀвализ чӀехиди ацукьдалди садни ацукьдачир. Ам акӀ лагьай чӀал я хьи, ам чӀехидаз гьуьрмет ава лагьай чӀал я. Исятда чаз аквазвайвал, диде, буба ацукьнава кӀвале, аялар хъуьтӀ яна ярх жеда. Я дидеди лугьудач, я бубади: чан хва, ваз лазим туш, ваз кутугнавач. И къаткиз къарагъ, чан хва, чӀехибурулай къаткидай туш лагьана. Чаз чи лезгийрин календарь авайди я. Чаз чи лезгийрин гатфар, гад, зул, кьуьд хьайила авай вахтар авайди я. Гьа вахтар чаз лезгийрин календарь кӀелда 10 лагьай классдин ученица Эскендарова Мадинади. Гатфар. Яр. Алкьвар-далкьвар, элхен-гелхен, урукӀун-турукӀун, гатфарин цӀиб, тумар, чӀим, рагъ. Гад. Ракъар, хиб, чиш, гатун цӀиб, чӀим, кьуьгъвер. Зул. Зулун къар, зулун тумар, зулун цӀиб, зулун ригъ, зулун хиб, аязар. Кьуьд. Рагъ элкъведай къар, хъуьтӀуьн къар, хъуьтӀуьн цӀиб, хъуьтӀуьн чиш, хъуьтӀуьн хиб, хъуьтӀуьн кьуьгъвер. Идай вилик девирда кӀвалер эцигдайла, муьгъ хайила туькӀуьр хъийидайла, сар эвягъдайла, кам храдайла, вирида санал тухумди, талади ва мукьва-кьилийри, къуни-къуншийри санал ийидай кӀвалах. Нянихъ къведай атана, яргъи йифиз ксун тийиз ширин авазралди манияр ягъиз чпин кам храдай дишегьлийри, сар эвягъдай, вири кӀвалахар санал авуна куьмек жедай. Итимри чпин кӀвалахар ийидай, куьмек гудай сада-садаз ва и арада кӀваляй куьмек гун тежезвай кас хьайитӀа, авун вичин са хуьрек я са фу, фахъ галаз са къафуни гъана гудай. КӀвар, кӀвар, кӀварцихъди, ирид кал варцихъди, фиринек Нажмудиназ, цӀурунек Уьсеназ, галтадай ятар низ гуда чидач валлагь. КӀвалах авурдаз фиринек, кьабул ягъайдаз цӀурунек. Дагъларилай вегьенатай живедикай хар жедани? Мехъерарна кӀвализ гъунал такӀандакай яр жедани? Мехъерарна кӀвализ гъунал такӀандакай яр жедани? Зун тик тегъдай гьикӀ экъечӀда, пеле кьадай гар авачиз. Зун кай хуьруьз гьикӀ хъфида, рикӀиз кӀани яр авачиз. Зун кай хуьруьз гьикӀ хъфида, рикӀиз кӀани яр авачиз. Ай Дербент къаварилай къаваралди, кай Дербент авун чӀере кӀвал хьайи я. Ай Дербент, кьундач лагьай ван хьайила, кай Дербент, рикӀе къене хьал хьайи я. Патав хайи булах, вун булахдал къведани я. Иван кӀани вун рикӀе аваз, зун гьасятдиз фидани я. Иван кӀани вун рикӀе аваз, зун гьасятдиз фидани я. Вун булахдин къайицикай са истикан я тена за. Гада завал гъил гьикӀ гуда, белки зи сир гуда за ваз. Гада завал гъил гьикӀ гуда, белки зи сир гуда за ваз. Ай Дербент къаварилай къаваралди, кай Дербент авун чӀере кӀвал хьайи я. Ай Дербент, кьундач лагьай ван хьайила, кай Дербент, рикӀин къене хер хьайи я. Улан вацӀал къул вегьена, къулун кӀаник рандад гелер. Къван алахьай югъ хьиз жеда, кӀани тахьай рушан вилер. Кьван алахьай югъ хьиз жеда, кӀани тахьай рушан виле. Самавардиз цӀай вегьена, яр айвандик къекъвезава. Яр дигайи гьахьтин яйлух, цӀади кӀалани къвезава. Яр дигайи гьахьтин яйлух, цӀади кӀалани къвезава. Ай дилбер, къаварилай къаваралди, кай дилбер, къавун чӀере кӀвал хьайи я. Ай дилбер, кумдач лагьай ван хьайила, кай дилбер, рикӀин къене кӀвал хьайи я. Эслин Керем кьведа са багъдай ичин тарцик ацукьнавай. Я цӀай кьуна кузвай Керем, вагай эсли къакъудзавай. Чи бахчадин юкьни-юкьвал чан емишар тегъидай тар. Вазун гьинай чир хьайиди я, чан кьисметар тежедай яр. Ай дилбер, къаварилай къаваралди, кай дилбер, къавун чӀере кӀвал хьайи я. Ай дилбер, кумдач лагьай ван хьайила, кай дилбер, рикӀин къене кӀвал хьайи я. Кьван дагълар, дерин дере, цуькверивди дигай дере, са яр аваз за чи хуьре, ам аквадай вахт хьанайда. Са яр аваз за чи хуьре, ам аквадай вахт хьанайда. Шиир «Лезгистан», кӀелда Герейханова Сузанади. Хайи дагълар, Шагьни Шалбуз, куьн паталди гуда за чан. Гьазур я зун гьар са чӀавуз рикӀе туна хуьз Лезгистан. Сад Аллагьди гайи бахтар, вун заз кьисмет хьурай аман. Яшамишрай чи шад вахтар, экуьвилихъ физ Лезгистан. Ша, чан дустар, мехъер межлис, башламишин кутуна ван. Кьуьлер ийин игитри хьиз, шад аферин гъиз Лезгистан. Лезгистан зи чан я, рикӀ я, бахтлу багъди гъайи цуьк я. Лезги халкьдин вилик даим уьзуьагъ я, кьилни тик я. Гила заз лугьуз кӀанзава, эвел девирда мехъерар исятда хьиз рушни гада гагь телефонра, гагь какурла рахаз, гьахьтин адетар авай тушир. Свас лугьуз физвай тир, гьебеяр гваз физвай тир кӀвал гададин диде, гьебеда твазвай тир сад фуни, мад вичихъ авай ширин рухарни, куьрсарзавай тир кӀвалин цлахъ. Пуд йикъалай ам хъфизвай тир гьа кӀвализ, ахчуз вичин гьебеяр. Эгер гьебеда авай фу пад атӀана, ширин рухдикай иесиди кӀвалин къачунваз хьайитӀа, ам акӀ лагьай чӀал тир, иеси разизва лагьай руш вичин гададиз гуз. Эгер хкуьр тавуна авайвал амаз хьайитӀа, ам вичин гьебеярни къахчуна хъфизва, им акӀ лагьай чӀал тир, разизвач, руш гудач лагьана меслят авуна гьам кӀвале. Лезгийрин мехъерар исятда гурлудаказ физва гьелбетда. Эвел заманада рушни гада тухудалди рахадай тушир чеб чпихъ галаз. Ам абуруз регъуьвал, са тӀимил кьван намусди кьатӀун тийидай кӀвалахар тир. ЧӀехибурулай чкадал абуруз регъуь жедай рахаз, рахадачир. Мехъериз свас гъидай кӀвализ, сифте гъайи пакамахъ свас миресри, мукьва-кьилийри тавайидай, свас гъайи пакамахъ. Нянихъ тавайидай гъвечӀи миресди. Свас гваз хкведайла, чархачи къведай вилик кваз мехъерикай хабар ийиз. Мехъерикай лугьун патал са касдиз тӀвар язавай тир, а касди мехъерик ша лугьузвайбуруз къайфетар пайзавай тир, ширинлухар гузвай тир. Ва гьа мехъерик атай инсанрин къайгъуда жезвай тир гьа тӀвар янавай кас. Хъфидайла, атайла, гьабурун вилик хуьрек гъанани, гъаначни, ибур вири авай тир гьа касдин хиве. Гила чаз мехъерин са гъвечӀи сегьне къалуриз кӀанзава. Накьрагъ аваз песеринда, бала. Перизада, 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 Перизада. Пенжередай кар атана, бала. Перизада, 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 Перизада. Лампадалай шуьше хтана, бала. Перизада, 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 Перизада. Шегьре рекьиз гар акъатна, бала. Перизада, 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 Перизада. Къалумарин къава гуьзгуь, бала. Перизада, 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 Перизада. Гъизавай свас ала гуьзлуь, бала. Перизада, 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 Перизада. Чан сагъ, зун бахтлу хьуй, уьмуьрлу юлдашар хьуй. Алад, чан дидедин, вун физвай рехъ ваз югъур хьуй, бахт вилик вун кьулухъ хьуй, вун физвай чка ваз къадимлу хьуй. Аллагьди вун бахтлу авурай, чан бала. Ярукалай явшанар, дидин меневша билдир, руш тухузвай душманар, гьарай чан эллер. Ярукалай явшанар, дидин меневша билдир, руш тухузвай душманар, гьарай чан эллер. Билдир меневша, билдир дагълара къуша, билдир гьамамдин рекье, билдир чан таза рушар. Билдир меневша, билдир дагълара къуша, билдир гьамамдин рекье, билдир чан таза рушар. Дагъдин синел рагъала, билдир меневша, билдир рушан вирел нагъала, гьарай чан эллер. Дагъдин синел рагъала, билдир Гьа аямда жегьилар ава са бязи, яшлу инсанар гьалтайла, пар гваз хьайитӀа, пар кьуна куьмек гудач. ЧӀехи кас физвай рекье хуьле гьалтайла, чка гудач. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу жегьил балаяр. Исятда куьн жегьилар я, квевай са тӀалабун ава, квел рекье, хуьле, гьина гьалтайтӀани яшлу инсанар, сумка гвай, бедре гвай, куьмек це, абуруз физвай рекьера, машинра гьалтайла чка це. ГьакӀ хьайила, чи халкьдин дуланажагъни артух жеда ва халкь меслятдаказ, ислягьдаказ яшамишни жеда. Завай квез са тӀалабун ава, гьа тӀалабунрин гафар кӀелда Искендарова Мадинади ва Раджабова Алинади. Аялриз гъвечӀи чӀавалай гъвечӀи чӀехи чира. Жувалай чӀехидаз яб гуз, адан чиниз экъечӀ тавун, гьуьрмет ийиз чира. Тербия це аялриз хъсан. Пайгъамбарди лугьузвай хьи, диде-бубадивай вичин аялдиз гуз жедай виридалайни багьа савкьват тербия я. ЧӀехиди атайла чка гуз, чӀехибур атайла кӀевиз рахан тийиз чира. Садра лагьана акъвазмир, мукьвал-мукьвал рикӀел хкваш ихьтин затӀар. Жуван намусни тӀвар хуьх. Эгер вун халис лезги ятӀа, жуван везифаяр рикӀелай алудмир. Чи ата-бубайри лугьудай: эгер ваз ви халкьдин юкьва хъсандаказ уьмуьр гьализ кӀанзаватӀа, ви шегьерда ви хуьре кьацӀурмир. Инсанар алай чкайрал тфуяр вегьемир. Кьуьзуьбуруз гьамиша чка це. Жуван халкьдиз гьуьрмет ая, жуван намусни тӀвар хуьх. Эгер аял гъвечӀи чӀавалай лезги адетрай вердишар тавуртӀа, адакай чӀехи хьайила халкьдиз са хийирни жедач. Адаз лезги халкь герек жедач, гьич са къайгъуни жедач лезги халкьдикай. Лезгийрин ким, лезгийрин агъсакъалрал меслят гъизвай, жегьилрин акьулдиз нур гузвай, чи фикиррал зал гъизвай, чаз сабурлувални кьегьалвал чирзавай чка я. Чи халкь дегиш жезва, дегиш жезва ва чи фикирар. Жув инсанрин арада тухудай къайдаяр, адетар. И кар акваз, заз лезгидихъ хьунихъ лазим тирвал, итимвилин шартӀарикай рахаз кӀанзава. Зи халкьдихъ итимвилин, чи лезги адетар амукьун патал. Аялдиз гъвечӀи чӀавалай итимвилин шартӀар, гьи кар кьилин винизвал, гьибур кьилин агъузвал ятӀа чирун лазим я. Гьуьрметлу юлдашар, чаз эвел девирда чи суварар авай гьар жуьредин. Са шумуд жуьре суварар авай: къуьгъвер сувар, инирин сувар, кӀару ва чаз виридалайни селли сувар им тир Яран сувар. Яран сувар атайла, вирида чпин гъилерихъ яру гъалар гилигда, яру шейэр алукӀда, вучиз лагьайтӀа чпин хам, чпин чин яра яда лугьуз. Яран йиф къведалди вири дишегьлияр фена яран кьалар кӀватӀда ва гьа вахтунда авай къаварал ирид чкадал пайна яран кьалар кӀватӀдай ва эцигдай, яран кьаларин цӀай ядай. Вучиз лагьайтӀа кӀвале авай хизанрин бедендик квай азарар хкатрай, пепе-шепе кӀвалин къенез атун тавурай лагьана. Яран сувариз яц къурбандидай, цран гарданда яру еб твадай ва лугьудай: инсандин бахт яцран крчарал ала лагьана. Гадайри фитӀилар акъуддай, хизанри гьарда кьве фитӀил, цӀаярилай хкадардай, чпик квай азарар хкатрай, беден сагъ хьурай лагьана. Хуьрекар гьазурдай, гитӀ гьазурдай Яран сувариз, ирид кӀвализ пайдай, хъчарин шейэр гьазурдай, пичекар, афарар ва къуни-къуншийриз гудай. Яран суварин са гъвечӀи сегьне куь фикирдиз чна гъизва. Нуну, яран пай, гьарда къачун жуван пай, сусан пайни чагъран пай, нуну, нуну, яран пай, нуну, нуну, яран пай, гьарда къачун жуван пай, берекатлу къулан пай, кьакьан хьурай цӀаяр чи, берекатлу паяр чи, нуну, нуну, яран пай, нуну, нуну, яран пай, нуну, яран пай. Акъваз, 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 чан бала. Квез кьведаз авай са чанта яни, чан аялар? Чан аялар. Ма, зи балаяр, Аллагь бахтлу хьурай. Гьаяр хьуй чаз, я Аллагь. Чаз чи девирдин адетар хьиз, чаз чи лезгийрин махарни авай тир. Чун гъвечӀи аялар яз, чун чи дидейрал ксуз ярх хьайила, къаткайла, тӀалабиз жедай тир махар ахъайла, чи кьуьзуь дидейри чаз аждагьанар квай ва пачагьар квай махар ахъайдай. Исятда эвел замандин са мах, Темпел тӀвар алай, ахъайда чаз Дадашева Камилади. Хьана кьван, хьанач кьван, са кьуьзуь къарини адан хва. Абур гзаф кесибдиз яшамиш жезвай. Абуруз авайди анжах кьве яц тир. Гишила, недай затӀни авачиз акурла, дидеди гададиз лагьана: Чан хва, ша чна са яц тукӀун, кӀвале недай затӀни авач. Я чан диде, бес яц тукӀурла, гатфариз цан цадай вахт хьайила чна кутендик вуч кутада? Гатфаралди, чан хва, чна маса яц къачуда. Кьвед амай кьван тӀуьна къаридини гадади хъсан вирцӀи якӀун хуьрекар. Атана гатфар алукьна, цан цадай вахт хьана. Къаридиз яц къачудай пул жагъанач. Гадади вуч авуна? Кутендик са патак вуч, са патак яц кутуна цан цаз башламишна. Гьа и арада чилда сейрда авай пачагьдиз акуна гадади кутендик экечӀна цан цазвайди. Ада гададиз лагьана: Заз са чӀулав темпел яц ава. Эгер вавай гьам муьтӀуьгъариз хьайитӀа, яц ваз хьурай. Гадади вуч авуна? Са кьве юкъуз гишила туна яц, еке фур эгъуьнна, яц фураз гьална аватдайвал авуна. Ахпа яц акъудна кутендик кутӀунна. Пачагьдиз и кӀвалах чир хьайила, ам гзаф шад хьана. Ада лагьана: За вун хьтин кьегьал гададиз жуван руш гуда. Гадади хъфена кӀвале лагьана: Диде, заз пачагьдин руш це. Я чан хва, ваз гудай пачагьдин руш авайди яни, лагьана дидеди. Амма гадади диде ракъурна. Фейи паб шаддиз хтана, пачагьди вичин разивал гана. Авуна мехъерар, гъана пачагьдин руш, са кьве югъ аватайла гададин диде чуьлдиз фидайла, абуру фу кӀвале туна кӀвалахар ийиз фена. Пачагьдин рушни темпел тир, са кӀвалахни ийидачир. Вири кӀвалахар адан патавай дидеди ийидай. Ада кӀвале авай фу тӀуьна гишин хьайила, са кӀвалахни тавуна ацукьнай. Пакад юкъуз дидедини гадади тӀуьр къапар туна мад чуьлдиз фена, фу масаналди чуьнуьхарна. Гишин хьайи суса къапарни чуьхвена, кӀвалахарни авуна, хуьрекни авуна, абур ракӀарал гуьзлемишиз акъвазнавай. Са кьве йикъалай пачагь вичин пабни галаз мугьмандиз атайла, абуруз акуна чпин руша ийизвай кӀвалахар. Абуруз гзаф шад хьана. Гьа и йикъалай абур гзаф дуствилин алакъада яшамиш жез хьана. Абур гьана амаз зун иниз хтана. Лезгийрин мисалар. Акьулни илим стхаяр я. Илимдилай зурба девлет авач. КӀел авурдан вилер экуь, кӀел тавурдан вилер буьркьуь жеда. КӀел тавур кас бегьерди гъидай тар я. КӀелун экуьвал кӀел тавун мичӀивал я. Фитнеди ирид хуьр акадарда. Дидеди велед патал вич цӀуз гадарда. Пис гаф инсанда гуьлле хьиз акьада. Аял кьепӀинамаз, дана епинамаз. КӀел тавурди мез аваз лал я. КӀел тавурдан акьул цун тавур ник я. Жемятдин къажгъан муркӀадални ргада. ЧӀал акьулдин булах я. Акьул чӀалан дамах. Яд уьлкведа пачагь жедалди, жуван ватанда лежбер хьун хъсан я. Ахмакьдихъ галаз цуьк цаз жедач. Ваз кӀандатӀа виртни фу, къачу гъиле пер кьусу. Фикирди фу гудач, кӀвалахди гуда. Цан цайида цӀуру нек, Стамбул ягъайдаз фирин экв. Акьул маса къачуз жедай затӀ туш. Жува чӀехи авур бармак жуван вилера гьатда. Сад туьнт хьайитӀа, масад кисна кӀанда. Бахтни бала мецигъида. Игит игитвилелди рекьида. Намуссузвилелди яшамиш жедалди, намуслувилелди кьиникь хъсан я. Кьегьал игитдиз межлисда чка жагъида. Ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Далудихъ иеси галайла, кицни викӀегь жеда. Дуьнья гьалдайдаз балкӀан я, ялдайдаз пар. Чун кӀанибур са пад хьуй, чун такӀанбур кьве пад хьуй. Акьул яшдиз килигна ваъ, кьатӀунриз килигна чир жеда. Чан аламаз тахсарадиз вегьемир чун, хуруз гъил яна лагь, лезги я зун. Чи дережа хкаж хьуй, чун такӀанбур агаж хьуй. БалкӀан кьейила пурар амукьда, итим кьейила тӀвар. Лезги халкьдин мани «Алагуьзлуй» тамамарда рушарин дестеди. Лезги халкьдин мани «Хайи ватан» лугьуда чаз чи райондин культурадин работник Азим Ризаев. «Зи лезги ватан, зи лезги чил». Шиир кӀелда Раджабова Алинади. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер, хуррам лезги эл, цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Дербент, АрагъвацӀ, Шалбуздагъ, Каспи гьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Азад тир диде, ватан хьана чахъ, баркаллу ватан, Алпан хьана чахъ. Мидейрин вилик Алпандин эллер хьана мерд лекьер, цӀаярин гьелер, хвена чи курар, хвена чи варар, ягъийрин хура лигимна турар. Агат, алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам, мехъер меллерин. Рухваяр, рушар, гьар са хизанда Шарвилидин къаст авайбур чанда. Зи лезги ватан, зи лезги чилер, кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Хурам лезги эл, цӀаяр Алпандин, иесияр хьухь абад ватандин. Лезгийрин халкьдин мани «Яргъи руш» тамамарда чаз чи лезгийрин манидар Тажибова Султанханума. Заз лугьуз кӀанзава, чи лезги адетрихъ гзаф чӀехи мана-метлеб ава. Лезги адетрихъ галаз чи халкьди лезги тӀуьнарни гьазурзава гьар жуьредин. Амма чи аялриз исятда чӀехи пайриз гьа тӀуьнар гьибур я чизвач. Гьавиляй заз исятда са шумуд хуьрек эвел заманда гьазурзавай куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава, им чул я. Чул лезгийрин адетрин хуьрек я. Им тӀвач я, къвалав савни ала. КӀандайда сав вегьена незва, кӀан тийидайда кьилди тӀвач хъвазва. Им, аялар, чӀехарин аш я. Сифтедай ийидай тир винел шурпалаз кьурай кьун. Ибур никӀедин дуьгуьда фарар ийида, суварар хьайила, пада, ирид кӀвализ гуда, ирид хизандиз гуда. Им мехкӀуьд я, балаяр. Финикай фейивай тир, финикай гъаларни ийизвай тир канабдикай, рухвар хразвай тир кьуьзуь дидейри, ихьтин мехкӀуьд ийизвай, им кьилин дарман я лугьуда, кьил твазвайдаз дарман яз. Им гитӀ я, балаяр. Идак са шумуд шей кутазва. КӀерецар, пахлаяр, гьажикӀаяр, къуьн, ргана кьурай кьун шурпадал, чӀухни хъийизва гьадаз. Има тӀанурдин фу я, балаяр. Чизвайди чаз исятда ийизва. Има чуьк я, аялар, чуьк. Кьурай кӀвал ргазвайди я, гьадак пахлаяр, чӀехар вири вегьена. Им натӀуф я, аялар. Им метӀел яна, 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 экъуьрай хехвер акадарна ийизвайди натӀуф я. Им, аялар, квез исятда чизвай туш садазни. Ибуруз лугьудай тир баклукар. Им ийизвай гьажикӀад гъуьруькай. Квез кӀанзавай туш и заманда пияр. Пияр авун хъсанди чӀух, акадарна гъуьредик ишинзавай тир, духовкада чӀир-чӀир ацалтна незвай тир, недалди гьакьван темягь тежи, баклукар чимизмаз. Ибур квез чизвани, аялар, вуч ятӀа? Расукаяр. Не расукаяр ибур. Чимизма эле. Им язва, картуфар як акадарна чразвай туш духовкара? ЦикӀенар. ЦикӀенар лугьуз чи лезги халкьди. Им, аялар, язва буран кӀаневай аш, буран кӀаневай аш. Инал алазва чаз цуру никӀедин афарарни, аялар. Фири никӀедин афарар хьиз ийизвай тир цуру никӀедин афарарни чи дидейри. Ибур язва хъчарин хинкӀерар. Чизвайди квез? Ибур бурандин афарар, аялар, бурандин афарар. Им язва иситӀа, сусариз аялар хьайила, духтурханадиз чӀулни тухуда, хам иситӀани дидейриз гуз, гьабуруз къуват хкведа лугьуз, аялар, иситӀа я. Има кӀалай аш я, квез чизвайди я, исятдани ийизва мехъериз, квадарнавач и адет. Им, аялар, за квез лугьун, сифтедай авай тушир пирогар, пирожныяр исятда чразвай хьтин, идаз лугьузвай гузан. Фидай чкайриз тухузвай тир. ЧӀемни пасук акадарна, акадарна, хьран фал алтадна, чӀукар атӀана незвай тир гузан има. Аялар, квез ибур вучар чизвани? Шуьреяр. Къене твазва иситӀа, гила твазва хехверни, пасук акадарна твазва исятда. Ибур язва, лацуз аквадайбур гьихьтин хинкӀерар жеда? Шурадин хинкӀерар, шурадин. И шей вуч я, аялар? Чар авай фу я, и фан къене хехвер экъуьрна. Хехвер экъуьрна. Аялар, им вуч я, чизвани квез? Давугъа. Цуру никӀедикай ийизвайди я давугъа. Има тӀачунал вегьезвай сав я. Сав, къуьл, мух экъуьрна, регъвена, регъверал ийизвайди сав. ТӀачунал вегьез незвай, чими тӀачунал. Сав я. Аялар, куьн садни хъфимир, исятда чна авунвай хуьрекрикай вирида дадмишна, ахпа ахлад. Хъфимир садни, акъваза. Гила заз лугьуз кӀанзава эхирдай, чан гьуьрметлу халкьар ва гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу мугьманар, чи лезги халкь. Са тӀалабунва. Яшамиш хьухь уьмуьрда куьн сада садаз гьуьрмет ийиз, сада лагьай гаф муькуьдан туьтуьнай физ, дуствал аваз, гьар гьи касдин кӀвале, хуьре, ватанда гьуьрмет жеда, гьа касдин кӀвале девлетни жеда, акьуллу аяларни жеда, диде-бубадиз, ватандиз вафалу аялар жеда. Къе чӀехи хьайила гьабурукай са гьихьтин ятӀани хийир гудай инсанар жеда. ГьакӀ хьайила завай тӀалабун я, садвал хьуй чи Дагъустанда, шадвал хьуй, пис кӀвалахар садрани тахьурай, я Аллагь. И дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет аятӀа, гваз фидайди вад юкӀвагъ я, шейтӀандиз нянет аятӀа. Гьуьрметлу юлдашар, заз и мярекат къецин акьалтӀариз кӀанзава ва за ихьтин са кьуд цӀарцӀелди куьтягьиз кӀанзава. Лезги халкьдин намус квадарун садрани хъсан туш. Лезги халкьдин адетарни чна гьамиша хуьн. Чна чи аялриз адетар чирин, чин тийизвайбуруз чир хьурай. ШуькӀуь вуна гадарна, къуй гьакӀ хьурай. Амма намус гадармир дагъвидин. Ша чна чи кьакьан Шалбуз дагълар хьиз хьанвай кьуьзуь дидейрин, бубайрин хатур-хан тийин. Чаз гьабурун назик гъилер, зайиф вилер язухдай, чна гьабуруз къуллугъ ийин, гьабуруз чпин адетар чна давамарайла, рикӀин сидкьидай гьабуруз шад жезвайди я. Квез чухсагъул, чан сагърай. Муаллимар, гьуьрметлу аялар, къе чун Алидхуьруьн школадиз мугьмандиз атанва. Чи управление образованиядин къарар кьабулналди цӀи чна вири школайра лезги адетар хуьх лагьана мярекатар кьиле тухузва. Къе чаз инал мугьмандиз эверунин теклиф авунвайди чаз Пери Гаджибалаевна я. Чаз аквазвайвал, къенин мярекатда гзаф зегьмет чӀугунва мярекат гьазурунал. Аялриз чухсагъул лугьуз кӀанзава сифтени-сифте къе чи мярекатда иштирак авур. Пери Гаджибалаевна, куь зегьметдизни чна къе хъсан къимет гузва. И залай гуьгъуьниз инал чпин фикирар лагьай муаллимрини захъ галаз сад хьиз лугьуда жеди, къе чаз чи рикӀел чи халкьдин адетар, гзаф тир адетар рикӀел хтана. Къе чун и мярекатда ацукьнавай вахтунда заз зи рикӀел, заз зун са 20 йисан идалай вилик кьулухъ хъфейди хьиз хьана. Чаз чи аял вахтар, чун куьчеда къугъвадай вахтар, чна гьихьтин къугъунар ийидайтӀа куьчейра, исятда ина лагьайвал, вири аялар телефонрал, компьютеррал машгъул хьанва. Гьада чаз аквазвайвал, са патахъай регьятвилер гзаф гана, муькуь патахъай чаз чи здоровьедиз гьа кӀвалахди гзаф таъсир ийизва. Вучиз лагьайтӀа аялар тӀимил вахтунда жезва михьи гьавадал. Им лагьай вахтунда чи аялрин сагъламвал агъуз жезва лагьай кӀвалахар я. ГьакӀ хьайи вахтунда чна чи аялриз къе и мярекат тухуналди рикӀел хкана, гьа кӀвалахдал чун акъвазна кӀандач, чна гьа и лагьай кӀвалахар чна чи тарсара, чна чи физкультурадин тарсара, чна чи культура, традиции народов Дагестана лугьудай тарс ава чаз, гьана ишлемишна кӀанда, чна гьамиша аялрин рикӀел хкана кӀанда. Чун лезгияр я, чна чи адетар хвена кӀанда. Гьар са халкьдин чин, гьам халкьдин сифтени-сифте чӀал я. Ахпа халкьдин манияр я, культура. Ахпани гьадалай гуьгъуьнизни чна ийизвай ихьтин чи адетар хуьналди къалурзава. Къе чаз инал гзаф маниярни ван атана, чи рикӀелни хтанва. Мани, культура — им гьамиша халкьдин чин я лагьай гаф я. Заз лугьуз кӀанзава, халкь машгьур ийизвай кӀвалахар гзаф ава, гьам халкьдин шаирар, гьам халкьдин композиторар, гьам халкьдин машгьур тир муаллимар ва маса ихьтин культурадин деятелар. Къе чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, къе чи и мярекатдиз атана чи культурадин деятелрини чпин пай кутунвай. Ша чна чи лезги адетар хуьн.